nawe phela thujane bakaSkhonza siyawuthatha umpompi abaqedulela abafana bamayesikotini lalani phasi bafana bakathelesi bese niyambingelela yena niseyingena indlovu emhlaba lapho eplazini kaMaqhobane yomasha lomnyama ngolongakanani nasendendeni yesandla komashala ndlovu emhlaba uqophi yakhathisa bengunu wasesikhotheni wendele masayitsheni khona temubisisa imambala kangwane bekabuyisisa libalale ngutela imhlophe esibahlawane beyile ukhethele emalangeni basihle kulakeni ngale makhosikati uyawulayela mbabane emzimba mbabane loyatshelwa kakulele indlovu kazidinga nasemandla semntini iyanu nasemandla semgwenya woba uthanathoba bamasimlane bakamlotshwa mdedelela unyamanzi wakalasiwela ningamqinzeteli ngishokini nebetindlwana uye watonza lobamba waye watonza zondile walubelo basiqumula kwethukela basemathendeni ndlovu emhlaba inkosi yakangwane bayibite ngamabhotolwane ingalibona bebaphana bafike phesindli dabonina usile mlunguzi wendlovu uyivalile yena kangwane akusavalwa ngemvalo kuvalwa nangawo maphametibhamu inhliziyo ibovu injengeyemamba unyathele imbabane yaseyiyadungana bembi bemalise bamangele usile masheshayinike uyawayinile edolobheni kamanzini talukathi tasetikhasana ngawe madolo titho timbhobho timsolo tingane tendlovu zulu balithethe betifeni yengani lithethwe ngabogoqwela indindini unjengelizulu lemahlengu lona lithi liduma libe lindidizela mkalabhane longazinwa ngemaveyisi takuvumatisa babawuvuma nabonza bankulu nawe wenseshi khawula wakha phezu kwezintaba elisokalambela sengetindlebe tikhanya ilanga usendlovu yazikela ngemkhono kanyamazane uyowakhalakathela amagazafane uyowamkhazakasangwane ingana bekulizele oyidlawa endlovu emhlaba wasilise lingayihlaba imphelela leyo ndlovu yenganilelulaka leyo ndlovu ziyo lendlovu kangwane lihlabela hubuza uyabonakala indoda ukuthi phezu kwezinyo lendlovu ayikho indlovu engabhejelana nendlovu lapho umelusase lapha komswati indlovu eyawubhejelana kangwane yawudliwa izimfimo uyowawuwela umkhonto onengwavuma waye wabakhanza bogogo nabomkhulu base bamubingelela ndlovu emhlaba bathi halo sakubona ndlovu emhlaba usiye lomacaphazela lwaphe ngathi ngobe ngetandlani tangadanyatselana inyoni yangolotsheni esuka uhlala kalozitha yesuka kalozitha uhlala kunyonyana yemambala beyawubazabhale sihlele besala Maqhobane umlumbi yesuka kunyonyana uhlala ekhaya lobamba yefika kasigqa yabuye kasigqa tidunataka lobamba tayitethuka wena emhlangano omkhulu esigcokodobo ungajutshwa ngematshitshi bekujutshwa ngemaqhikiza usile esikizane salisesetimvula usile ndlovu enkulu wena belomanjututele enjukulu enjengelitulu lowani womshanelo uyawushanela ekhaya lobamba akube kuhle ndlovu emhlaba wena belubelelo ludzele manyamanzi bekwebulise lekoninzima nenyakatho wana wase uyatokomala akube kuhle ndlovu emhlaba uyindlovu evemagala ezihlahla hosi yofukazi awube uhle ndlovu emhlaba